Ditomi sotgen. Niko. Ia. Ga·sukni man·e angade. Anga da·alde taking vlog-ko sing·atna gita am·enga. Angni sing·anirangna aganchakbo. Iko aganchakjaode na·a Garo Hills-ni Meghalaya-ni chapri ong·gen. Hai, sakantikon sakprakprakko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, indakgimin da·alde anga ia maibana reply ka·na am·enga. Bijli Rani, do din ke mani inggipana. Rimchaksoa nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa video-na changsatai ia Sangma Ja·uruatona. Ripengrang, da·alde na·simangna anga mingsa video-ko ra·baenga. Uan an·ching social media-o viral ong·aniko nikna gita man·enga. Bijli Rani taking vlogs-ko sing·aniko dakengamo. Badiao dongoa, banoni aro mai Sangma, mai mahari uarangko sing·engamo. Aro taking vlogs ba Bijli Ranina aganchakaniko dakenga, na·simang ia video chu·gimik nikangna gita man·gen. Video-ko bon·e niangbo, bon·e niangosa na·simang name dake ma·sina aro uina gita man·gen. An·ching somaiko re·atgija aro bekbetamgija an·ching uamangni agangrika aro sing·grikani kattarangko an·ching knae niangnamo, uamangni agananga katta mai mai kattarangko agananga aro taking vlogs-ara Bijli Ranina mai kattarangko agananga, hai an·ching da·o joljol video-ko nirangchina. Anga da·alde taking vlog-ko sing·atna gita am·enga. Angni sing·anirangna aganchakbo. Iko aganchakjaode na·a Garo Hills-ni Meghalaya-ni chapri ong·gen. Aro chapriba ong·chongmotgen iako aganchakjaode angna answer ka·jaode. Taking vlog na·ara badia songoni iko aganchakbo. Ide question number 1. Question number 2. Nang·ko biming man·chara mai minga, taking vlog-an mingaiama? Aro na·ara Sangmama Marak, ia minggniko angna aganchakbo. Aro na·ara Lucknow-o mai kamko ka·enga, aro maina uchi dongenga, mai kamko ka·enga, gittamgipa question. Iko aganchakbo. Iko na·a angna kakketko aganchakjaode, Garo Hills-ni Meghalaya-ni chapri ong·gen. Hai, sakantikon sakprakprakko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, indakgimin da·alde anga ia maibana reply ka·na am·enga. Bijli Rani, do din ke mani inggipana. Neme ripengrang, ia maiba mula chutney tarienga. Botet chikgipa. Botet chikgipa, botet bibiakon mo. Hai, chadengni apsan, apsan. Bijli Rani aganpa banoni, chundut bibia demo. Ditomi ni hai. Soko. Ditomi sotgen. Niko. Ia. Ga·sukni man·e angade. Jri ade jri bibia, iaba kiji bate barang donga sokona. Bijli Rani angni songde Nengkra Chimagre Williamnagar ne. Indakgimin ade neng·minja N Sangmarang. Indakgimin Lucknow-ode angade mai kam ka·engani sing·engachimmo biaramo. Lucknow-ora ara sara jabolrangko witroktimenga indake indake. Ino. Ian angni kam inode mo hajira ka·enga. Online kam. We, online. Agan dabina. Isuna. Sara witrokenga indake. Ne. Yogi mangniko nokrangko epaktimenga, hotel-rangko indake. Ne mane ripengrang, Bijli Ranikoba anga sing·atgen, na·simang share. Ripengrang, na·simang ia video-ko nike, na·simang ma·sienggnok aro uienggnok ine anga bebe ra·a. Na·simang video-ko maidake nika, na·simang comment-o parakatbo, aro like, share ka·atna, aro gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·na gualpana bemo. Nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela.